jago sung nukha rung je rem kribai chini tabugo hangkai si o je chirai rok bobishot borok sitini bobishot hunjago borok tabugo hangakai je jagai school lo kring lama rok saya pori me yangi tongo amti chirai rok no sung pratham sekango sung tini hangakai shikkani bagi sung jurma ro borok no tini hangakai amti je tebo je sini je punarogo tongnai rok no borok no sini ashram bai jogajog khaidi khaima poriwo borok no sung pori na ব্যবস্থা khlaijaknai emne o kamini mung o kamini mung hingkha abo ang sung oro khanapaikha abo bagan para bo bolok ni bising khlai abo hingkha hejamara ardi bolok je o chirani mung kai o chirani bung khani bung tam sikamo Enjen hingkha nang pori nang sung nabla na pori ke sasa kolok kotorong na nang hingkha kolok kotorong khaino tini borok ne sini jagna pori nani khanani ma sung phajido nang sung pori